Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Депутаттӕ ӕркастысты ӕхсӕз фарстамӕ, ист ӕрцыд рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕ. Республикӕмӕ ӕрхӕццӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс, рарвыста йӕ Цӕцӕны республикӕ. Сырх гауызӕй фӕндаг, концертон программӕ ӕмӕ бӕрӕгбонон фейерверк Цхинвалы уагъд ӕрцыд рауагъдон бал. Парламенты абоны сессийы депутаттӕ сӕрмагондӕй ӕрдзырдтой рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл. Паддзахадон программӕмӕ ӕркӕсыны фӕстӕ уый ист ӕрцыд уӕрӕхдӕрӕй Гобозтагондӕй репортажы. Сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз сӕйраг ӕмӕ цалдӕр та уӕлӕмхас фарсты. Депутаттӕ лӕмбынӕгӕй ӕркастысты 2002-ӕм 2002 дыккӕгӕм азты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕмӕ. Ахуырады министр радзырдта программӕйы алы пункт дӕр сӕххӕст кӕнын сӕ зӕрды куыд ис, уый фӕдыл. Рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл паддзахадон программӕ ма хорз ахъаз у фӕсивӕды размӕцыдӕн. Ныры рӕстӕджы махӕн нӕ бон у хицӕн фӕдыздӕхӕнты рӕзгӕ фӕлтӕры бирӕнымӕц ӕнтыстыты фӕдыл дзурын, банысан кодта ахуырады министр Гасситы Натали. Мы говорим о том, что на конкурсах «Вершина успеха», куда собираются множество и множество стран, наши привезли гран-при, то это программа. Если мы говорим о том, что у нас Джабиев Денис стал победителем по ментальной математике, то это тоже наша программа. Если мы говорим о том, что у нас многие дети, талантливые спортсмены, не имеют возможности купить себе даже спортивную форму, и мы материально дали им поддержку, это тоже программа. Что еще мы должны сделать, чтобы показать, что программа помогает? И если говорить о нашем поколении, которое сегодня, как я поняла, страдает какими-то недочетами в нравственном и духовном воспитании, то хочу вам напомнить, что единичные случаи, так же, как и сегодня, встречались во все времена, включая советское. Но не замечать того, как наша молодежь достойно представляет нашу республику не только за пределами республики в близлежащих государствах, но и на мировом уровне, международном уровне, этого не замечать нельзя. Фарсты фӕдыл ӕрдзурыны фӕстӕ депутаттӕ растыл банымадтой рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл ног программӕ. Программӕйы фӕлгӕтты уагъд чи хъомӕ цӕуа, уыцы мадзӕлтты нывӕзтмӕ хаст ӕрцыдысты алыхуызон акцитӕ ӕмӕ проекттӕ. Йӕ сыххӕст кӕнынмӕ хъусдарын бахӕс ӕрцыд ӕртӕ ведомствӕйӕн – ахуырад ӕмӕ культурӕйы министрадтӕн ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитетӕн. Депутаттӕ раразмӕ кодтой хъуыды, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ фылдӕр хъусдард здахын, уӕлдайдӕр та фӕстаг рӕстӕджы алыхуызон наркотикон буарадтӕй пайда кӕныны цаутӕ кӕй фӕарӕхдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн. Раразмӕгонд ӕрцыд хъуыды, цӕмӕй хистӕркъласонты бӕрӕг кӕной анализтӕ дӕттыны фӕстиуӕгӕн, цӕмӕй фӕбӕрӕг уа, бар кӕмӕн нӕй, ахӕм препараттӕй пайда кӕнынц ӕви нӕ, уый. Депутаттӕ фӕндон рахастой, цӕмӕй ацы фарсты фӕдыл дарддӕр дӕр бакусой. Обязательно сорозам офтанай, фӕлӕ мӕн ёргъӕвӕм кӕддӕр, фӕлӕ мӕн чаще из руки ӕвшешидӕр сорозам, на уитхӕна слухташама употреблять конечно подростающие поколение наркотического. Депутаттӕ ма лӕмбынӕгӕй ӕркастысты 2011, 2001 ӕмӕ 2017, 2019 азты рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады программӕты фӕдыл хыгъдтӕм дӕр. Къорд депутаты банысан кодтой, зӕгъгӕ, фыццаг программӕ ӕххӕст ӕрцыд 7 азы размӕ. Йӕ хатдзӕгты фӕдыл та дзырд цӕуы нырма дӕр. Уымӕ уӕлдай ма Тадтаталан радзырдта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы Генералон прокуратурӕмӕ барвыстой ӕмбӕлон документ рӕзгӕ фӕлтӕры монон хъомылады фӕдыл раздӕры программӕ басгарыны фӕдыл ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы райсдзысты дзуапп дӕр. Сессимӕ фӕхуыдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министр Точиты Георгийы. Уый дзуаппытӕ радта къорд фарстӕн. Уыдон нымӕцы комментаритӕ радта Дзауы районон рынчындоны медперсоналмӕ сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл дӕр. В документе, официальном документе, который был послан главе района, есть предложение по тому, чтобы использовать эти медицинские штаты более эффективно, в том числе и в рамках социальной работы. Эти предложения нужно принять, их нужно переварить. И если грамотный, опытный исполнитель, то он прежде всего предложит тот вариант, который, исходя, Александр Михайлович Куджура, вот эти сотрудники мне нужны. Потом Хусыч. Адон мах хорз, фӕлӕ чидӕр нӕ кусы, уыдоны та табуафси ӕрвитдзыстӕм сӕ дӕлӕ социалон куыстмӕ. То есть нӕ куыст ничи базайджы. Люди на местах не получают нужную помощь медицинскую, а зато ни одной вакантной должности у нас нет. Афтӕ нӕй гӕнӕн нал. Афтӕ нӕй гӕнӕн, рост нӕ. Просто заполнять штаты и не иметь возможности спрашивать, это неправильная позиция. Рахастӕуыд фӕндон ног къуырийы Дзауы районон рынчындон бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр бынаты аскъуыддзаг кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Фӕстаг суткӕйы коронавирус рабӕрӕг кӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд дыууын тесты. Уыцы адӕмӕй иу дӕр рынчын нӕ разынд ацы вирусӕй. Ныртӕккӕ инфекцион рынчындоны сты 37 адӕймаджы. Ӕдӕппӕт та пандемияйы рӕстӕджы фӕрынчын сты 81 адӕймаджы, уыдонӕй сдзӕбӕх сты 44. Медицинон кусджыты номыл Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты фӕзынд арт-объект. Граффити арӕзт ӕрцыд Путины ӕмӕ фидауынгӕнджыты уӕнгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым цӕрӕн хӕдзары сисыл. Нывы ӕвдыст ӕрцыд медицинон кусӕг, кӕцы ӕрбахъӕбыс кодта ирон тырыса ӕмӕ йыл фыст ис «Бузныг уӕ куысты тыххӕй». Проект раразмӕ кодта ӕмӕ медицинон кусӕджы боны цытӕн сыххӕст кодта республикон фӕсивӕдон ӕхсӕнадон организаци «Иугонд Алани». Нывыл бакуыстой нывгӕнджытӕ Алан Ефименко ӕмӕ Бибылты Иринӕ. В самые тяжелые времена, как и сейчас, наши медработники стояли и стоят на передовой в борьбе за жизнь и здоровье нашего народа. Своевременные меры, предпринятые руководством республики, медицинскими службами, позволили полностью предотвратить распространение данного вируса на нашей территории. И ко дню медицинского работника наша молодежная организация «Единая Алания» поздравляет весь медицинский корпус республики и выражает им благодарность путем создания данного графического изображения на стене жилого дома перекрестка улиц Путина и Миротворцев. Хочу выразить благодарность главе республики за поддержку идеи, мэру столицы за содействие в создании данного графического изображения и ректору ЙОГУ. Цӕцӕны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыров нӕ республикӕмӕ ӕрӕрвыста хӕрзаудӕн ӕххуыс, уым уыд 100 тоннӕйы ссад, уый уӕрст ӕрцӕудзӕн ӕххуысхъуаг бинонтыл. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты хӕрзаудӕн ӕххуысимӕ машинӕтӕ. Нӕ республикӕйӕн баххуыс кодта Цӕцӕны республикӕ. 100 тоннӕйы ссад бафснайдзысты дзулфыцӕн комбинат ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады ӕфтауцдӕттыл. Хочу от лица руководства Республики Южная Осетия поблагодарить президента, руководителя Чеченской Республики Рамзана Кадырова и народ Чеченской Республики за оказанную гуманитарную помощь. Это примерно около 100 тонн муки, которая будет раздаваться социально незащищенным категориям граждан Республики Южная Осетия. Хӕрзаудӕн ӕххуыс байуардзысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрады номхыгъдтӕм гӕсгӕ. Афтӕ ма уӕрст ӕрцӕудзӕн республикӕмӕ фыццаг этапыл цы хӕрзаудӕн ӕххуыс ласт ӕрцыд, уымӕй ма чи баззад, уый дӕр. Социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕд чи нӕ цӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ ифтонг ӕрцӕудзысты фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕй. В министерстве функционирует горячая линия, туда поступает очень много звонков, и мы исходим даже из того, что лица, которые находятся вследствие закрытия дороги в трудной жизненной ситуации, являясь гражданами Российской Федерации, не входя в категории, которые приняты постановлением правительства Республики Южная Осетия, также будут обеспечены вот этой гуманитарной помощью. Хӕрзаудӕн ӕххуыс райсын ӕмӕ байуарыны хъуыддаджы алы хатт дӕр стыр ӕххуыс бакӕнынц министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕй бирӕтӕ. Отдельно хочу поблагодарить руководителя комбината хлебобулочных изделий Вадима Шутаевича и министра обороны Республики Южная Осетия за то, что они оказывают помощь в предоставлении мест хранения для гуманитарной помощи и в разгрузке поступившей гуманитарной помощи. За это большое спасибо. Это показывает еще раз то, что как бы все министерства, ведомства, подведомственные организации, они так или иначе задействованы в оказании помощи социально незащищенным слоям населения. Цӕцӕны республикӕйы хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Четкъоты Регина, Харебаты Арнольд, Куырмӕиттаты Фатима, информацион рауагъд абон. Ӕрвылаз дӕр Ленингоры районы рауагъдонтӕн фадат лӕвӕрд ӕрцӕуы уӕлдӕр ахуырад райсын сӕ кӕм фӕнды, уый равзарын. Абон уыцы фарсты фӕдыл дзырд цыд районы ахуырады хайады. Уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ленингоры районы ахуыры хайад ӕрӕмбырд кодта поселочы скъолаты рауагъдонты. Уыдон хъӕуы уӕлдӕр ахуырад кӕм райсой, уыцы ахуыргӕнӕндӕттӕ равзарын. Фидӕны студенттӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ сын ис равзарыны бар. Уыдонӕн сӕ бон ахуырмӕ бацӕуын у куыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, афтӕ Гуырдзыстонмӕ ацӕуын дӕр. Ацы аз Ленингоры поселочы ис 12 рауагъдоны. Уыдонӕй ӕхсӕзы фӕнды Гуырдзыстонмӕ ацӕуын. Иннӕтӕ та ахуырмӕ бацӕуын фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Гуырдзыстонмӕ сӕм чи фӕнд кӕны, уыцы рауагъдонтӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, ног къуыри сӕ бон уыдзӕн сыхаг бӕстӕмӕ ацӕуын, фӕлӕ сӕ ныййарджытӕ хӕсджын сты, цӕмӕй Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы номыл бадӕттой куырдиӕттӕ ӕмӕ фехъусын кӕной сӕ зӕрдӕ Гуырдзыстонмӕ ацӕуын кӕй ис, уый фӕдыл. Наряду с этим заявлением они должны еще дать расписку, что по возвращении на территорию Республики Южная Осетия они должны пройти карантин двухнедельный, 14 дней, в связи с распространением вот, коронавирусной пандемии. Уӕлдӕр ахуырад Гуырдзыстон райсын кӕй фӕнды, уыцы рауагъдонтӕй цалдӕрӕн сӕ ныййарджытӕ сыхаг бӕстӕйы баззадысты карантин бакӕныны фӕстиуӕгӕн. Не у всех выпускников родители здесь, в районе. Вместо них тоже по закону, закон это допускает, могут написать заявление законные представители. Законными представителями являются вот, руководители образовательных учреждений. Классный руководитель тоже может написать за них заявление. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. 100 азы размӕ ӕрцӕуӕг цаутӕ хъуамӕ зоной рӕзгӕ фӕлтӕр, ирон адӕмӕн цы геноцид арӕзт ӕрцыд, уымӕн ӕмбӕлон аргъ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа дунейы ӕхсӕнады. Гуырдзиаг тугмондаг сырдты аххосӕй фӕмард сты мингай ӕнӕаххос адӕм. 100 азы рацыд, нӕ адӕмыл уӕззау бонтӕ куы акодтой нӕ фыдбойнаг сыхӕгты къухӕй. Уӕрӕсейы империйы ныпырхы фӕстӕ Гуырдзыстон расидт хӕдбардзинад ӕмӕ йе уӕд равзӕрста тугӕйдзаг фӕндаг, нӕ адӕмы скуынӕг кӕнын ӕмӕ нын нӕ фыды зӕхх сӕхи бакӕнын. Ӕрхъула кодтой Хуссар Ирыстоныл. Сабыр цӕрӕг адӕмы сӕ удтӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй бахъуыд уӕззау фӕндагыл Цӕгат Ирыстонмӕ алидзын. Фӕндагыл ӕххормаг ӕмӕ уазалӕй мардысты мингай лигъдӕттӕ. Мӕнӕ залиаг калм куыд ныхъхъавыди аргъӕутты, куыд ныхъхъавы, хъуамӕ аныхъхъуыра алкӕйдӕр малцыппӕт дӕр, афтӕ нӕм ныхъхъавыдис. Ӕмӕ сӕхи зындоны фӕндагыл арвыста, чи алыгъди, уыдон. Ӕмӕ ам та сухты цагъд сӕ кодтой ӕмӕ сӕ сыгътой ӕмӕ сӕ нӕ зонын ӕнхъӕлцау сылгоймагмӕ бавналай ӕмӕ йын йе гуырдз йӕ хуылфӕй сисой хъамайын, уымӕн дунейыл ахӕм диссаг не рцыди нырма. Ӕмӕ уыдон сарӕзтой. Нацийы ныхмӕ ахӕм фыдракӕндтӕ рохгонд хъуамӕ ма кой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фӕлтӕрты нӕ хъӕуы дзуаппон агрессион хъуыдыимӕ схъомыл кӕнын, фӕлӕ нӕ фыдӕлтӕ цы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдон хъуамӕ зоной. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ хӕцы фарста кӕй раргом ис ӕппӕт адӕмӕй, зӕгъгӕ, кӕй дзуры, уый мӕнӕн иттӕг ӕхсызгон у, мӕ мӕнӕ ацы ковид нудӕсӕм куы нӕ уыдаид карантин, уӕд ӕнӕмӕнгӕй дӕр скъолатӕм ацӕуын хъӕуы, фӕззӕджы дӕр хъӕуы бацӕуын скъолатӕм. Ӕмӕ суанг фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ сӕртымбыл кӕнын хъӕуы, къласгай мӕ семӕ дзурын хъӕуы. Афтӕ нӕ мӕ сымах уыдоны знӕгтӕ уат, афтӕ нӕ мӕ мах уыдонимӕ тох хъуамӕ кӕнӕм, нӕ, фӕлӕ сымах хъуамӕ зонут, мах абон афтӕ мӕгуыровӕры цӕмӕн стӕм. Уыдон хъуамӕ бахъуыды кӕной уый, ӕмӕ сомбон та уыдон уыдонӕн дзуаппон хъуамӕ уой. Абон та ӕз нӕ парламентмӕ хатын. Абон ӕз нӕ разамонджытӕм хатын. Ӕнӕхъӕн Ирыстон хаты. Ӕрмӕст ам Цӕгаты ӕмӕ Хуссары чи цӕры, уыдон нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр чи уыдон дӕр. Уыдонӕн уымӕй ӕхсызгондӕр цы уыдзӕни, махӕн уымӕй ӕхсызгондӕр цы уыдзӕнис, ӕмӕ нӕ банымайа Уӕрӕс махӕн нӕ геноцид. Ӕмӕ сӕ ӕрфӕрсы, ӕрфӕрса сӕ, чи стут сымах, хай цы сарӕзтат мӕнӕ. Уый диссаг у, уый дунейыл ахӕмы болгъы ӕвӕццӕгӕн нӕ зоны. Мах та, ома ирон ӕхсӕнад республикӕйы къухдариӕгад парламент архайӕм, цӕмӕй дунейы ӕмбӕлон аргъ скӕной дыууынӕм азты ӕрцӕуӕг цаутӕн. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидӕй 100 азы ке рацыд, уый фӕстиуӕгӕн Цӕгат Ирыстоны телеуынады ӕвдыст цӕудзысты тематикон алӕвӕрдтӕ. Хайад сӕ райсдзысты историктӕ, зонадон кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Дыууынӕм июньмӕ нӕ Цӕгат Ирыстоны коллегӕтӕ бацӕттӕ кодтой программӕтӕ Гуырдзыстоны ӕфсады сырдон миты ӕмӕ ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты Хуссар Ирыстоны адӕмы куыд мардтой, уый фӕдыл. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ хъус дарынц Хуссар Ирыстоны цыдӕриддӕр цаутӕ цӕуы уыдонмӕ. Уӕвгӕ махӕн дӕр нӕ телекомпанийы нысантӕй иу у нӕ ӕфсымӕрон республикӕимӕ бастдзинад фӕхъомысджындӕр кӕнын. Ууыл кусы нӕ телекомпани куы сӕвзӕрд еудӕй абонмӕ. Дыууынӕм июны республикӕйы ӕрмысдзысты ӕмӕ бӕрӕг кӕндзысты 1920 азы ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид рацыди, уый цаутӕ. Нӕ информацион программӕ раст июнӕй нырмӕ, июны райдайӕны нырмӕ цӕттӕ кӕны сӕрмагонд ӕрмӕджытӕ, уӕдӕ хицӕн программӕтӕ, комкоммӕ эфиртӕ уыдзӕн ӕмӕ цӕуы махӕн нӕ тематикон хайады дӕр, куыд уырыссаг, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Тынг лӕмбынӕг кӕсӕм, нӕ зӕрдӕ рисы, цы цаутӕ дзы ӕрцыди, уыдоныл иу адӕм стӕм ӕмӕ архайӕм, иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕй нӕ бастдзинад фӕхъомысджындӕр уа, уымӕн ӕмӕ нӕ фидӕн, нӕ тых ис нӕ иудзинады. Райсом нӕ телеканалы эфир райдайдзӕн ацы сахатыл. Ӕнӕхъӕн бон ӕвдыст цӕудзысты телеалӕвӕрдтӕ, проекттӕ, сӕрмагонд репортажтӕ, кӕцыты ӕвдыст цӕудзысты 1900 дыууынӕм азты тугӕйдзаг цаутӕ. Ныртон дӕр темӕтӕ. Республикӕйы рауагъдонтӕн Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд рауагъдон бал. Йӕ сӕйраг хъайтартӕн сӕ царды ахсджиаг боны цытӕн дистанционӕй раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Рауагъдонтӕн арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт дӕр. Традицион цыргъгауызӕй фӕндаг фӕстаг азты рауагъдонтӕн ссис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг атрибут. Ӕмӕ кӕд ацы аз рауагъдон бал уагъд ӕрцыд ӕндӕр хуызы, куыд зӕгъӕм, бӕрӕгбон официалон хай ивд ӕрцыд карантины мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн, афтӕ ма бирӕтӕн сӕ бон не ссис республикӕйӕн ӕддӕмӕ рӕсугъд уӕлӕдарӕс балхӕнынмӕ ацӕуын, уӕддӕр ӕппӕт адӕттӕ нӕ бандӕвтой рауагъдонты зӕрдӕйы равгыл. Республикӕйы ӕппӕт рауагъдонтӕ гом арвы бын рацыдысты сӕ ахуыргӕнджытимӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ уыциу рӕстӕджы ӕнкъардӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ алчидӕр ӕмбӕрста, ацы мадзал йӕ скъолайон царды кӕй у фӕстаг. На красной дорожке представители средней школы номер 9. Школа носит имя дважды Героя Советского Союза генерала Иса Плиева. Возглавляет шествие директор школы Засеева Зара Борисовна. В школе работают 9 бывших выпускников. Школа гордится своими именитыми выпускниками. Среди них заслуженные тренера, министры, депутаты парламента, заслуженные учителя и художники Республики Южная Осетия. В этом году школу закончит 26 выпускников. Театралон фӕзуаты ӕвӕрд мониторы экранӕй дистанцион хуызы рауагъдонтӕн скъола каст фӕуыны фӕдыл арфӕ ракодта республикӕйы президент дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕй алкӕй царды дӕр у ахсджиаг рӕстӕг ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд саразой, уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Мне безумно приятно сегодня видеть вас на самой главной площади нашей республики, где царит приятная, добрая атмосфера. Я хочу поздравить ваших учителей, которые все сделали для того, чтобы вы были образованы, чтобы получили те знания, которые вам необходимы в жизни. Сегодня мы радуемся, радуемся за вас, дорогие наши выпускники, и ждем от вас больших дел, больших свершений. Но самое главное, чтобы вы были настоящими людьми. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр ӕмӕ сын загъта стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ скъолайӕн ӕддейӕ дӕр хъӕрмуд куыд уой, ахӕм фӕндиӕгтӕ. 2002-ӕм азы рауагъд хицӕн кӕны уымӕй дӕр, ӕмӕ рауагъдонтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ кӕй дӕтдзысты дистанцион хуызы ӕмӕ къуырийы фӕстӕ уыдонӕй бирӕтӕ кӕй суыдзысты студенттӕ. Впереди у многих еще вступительные экзамены, но мы абсолютно уверены, что вы пройдете их достойно и уверенно. Мы абсолютно уверены, что то, что вложили в вас ваши родители, ваши учителя, вы пронесете по всей жизни, приумножив это красотой, любовью, добром, верой и надеждой. Сегодня мы к этому празднику шли долго, мы шли к нему трудно. И тем не менее праздник идет, он состоялся. Бӕрӕгбонон программӕ адарддӕр ӕрцыд концертӕй, кӕцыйы хайад райстой хуссарирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ, кӕронбӕттӕны та арв срухс кодта фейерверк. Плитиана Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.